Memang e. Memang e, pukulan Jakarta memang biasa bagitu. Dia pertama sa bagus, sadiki lai su hosa. Dia pertama-pertama sa bagus. Iya, sadiki lai su e. Itu. Aduh. Bye-bye. Paling enak, weh, patah akang paling enak. Paling enak tae, tae. Angka seng ragu-ragu, turun seng ragu-ragu. Masuk, Mas. Cuma Mas mundur. Hampir kena kapala. Bola ini tuh kalau habis angkat, capat langsung siap. Iya, karena waktu dia turun bagitu, dia plastiknya bola capat. Begitu pun. Iya. Kayak peor terus. Jadi memang kalau bola ini harus permainannya cepat. Plastik ni to. Jadi seng kaya hambatannya kurang. Seng bisa. Masuk. Tuh. Patah, kalau patah sih paling enak sudah daripada bola sunflower. Tuh. Kaya mato tuh. Kaya mato, mato. Hah? Atau Vito, Vito. Dia barang karing, ya. Apa? Masih karing, maksudnya bicara kan? Yang beta pake tiap hari. Ginseng amino acid. Kemarin itu beta 475. Iya, 475 sampe, beta titip di Deku, bawa di Deku rumah beta. Masuk, masuk. Iya, biking waktu katong maeng, katong pung strength kuat, power strength. Iya, jadi ini capat, capat bae, ose punya itu. Iya. BCA. Kapsul. Se pulang-pulang karja cape, datang maeng. Seng ada. BCAA ada dari amino. Amino kan ada di kalapa, ikan-ikan, sari ikan. Itu ikannya mikro skali, memang su sesuai kebutuhan untuk katong pung ini. Apalagi katong makang kurang teratur. Kalo mo maeng sih, kalo mo maeng, pake. Seng ada. Ah, kalo Gus, kalo seng ada beta punya, ada jual eceran. Oh, di Al-Fatih. Ampa biji 20. Seng ada Hasdin. Ipar ni kan su barenti maeng ini. Dia kan fitness. Iya. Iya, dia punya. Apa? Oh iya. Sama. iPhone. Ada. Iya. Hari, kalo mau pilih sabla, hari Sabtu tuh kan dong Jam dia, jam keluar. Yo, tepo. Seng, kalo ada beta minta maaf. Tapi kalau yang penting kita tetap baik saja, begitu. Tapi yang di lain hari itu, berapa minggu sepi-sepi, Ini mo biking bangunan ka apa? Beta gaji. Beta gaji 10 buah. To? 50.000 saja, Bu. 1 meter. Ada 1 meter lebih lagi. Masuk. Oh, enak. Tapi kalau tengah, Beta seng lai, jang lai. Beta jang lai. Jang pung bahaya lai. Katong badiri di blakang pensi gitu to, mangang sini Teluk Dalam, mangang sana Laut Banda. Ih, salah. Itu sama deng aer laut to. Aer laut, saya aer ke atas lai. Kalo mo pi di pemancar, kalo mo pi di pemancar, itu begitu lai. Kalo mo bilang itu, beta telepon. Ada. Ini tuh, kurang sekali. Anu, butuh tenaga ekstra. Hah? Dikasih bawa beta kira pasti seng bisa begini. Sudah kena. Masih karena cedera. Kalau sudah panas, enakan dia bisa kejar. Ose pi kemarin di Tomohon lai pasar itu. Ih, kasiang kucing-kucing itu. Tomohon. Ula, sabar. Maso berapa kali? Pemain Cina begitu kelebihannya. Iyo, dapa kaseng. Ebola itu dari kembangkan dari ini. Itu padahal itu ya, bermain sabaran. Eko, padahal itu tadi ose bermain sabaran sa.